Mobilitas tinggi sering menuntut kamu untuk berpindah lebih cepat. Jika aktivitasmu berkaitan dengan dunia digital, maka perlu menggunakan device yang mumpuni selain laptop. Adanya iPad besutan Apple ini tidak kalah canggih dibanding jenis perangkat lain. Karena didukung prosesor kencang, desain tipis dan ringan, hingga dukungan kamera terbaik sehingga sudah cukup komplit mendukung pekerjaanmu. Berikut kami rangkum 7 iPad pilihan terbaik saat ini versi Denzel Pro. Masuk ke rekomendasi yang pertama ada Apple iPad Mini 5. Jika saat ini kamu sedang mencari tablet yang ringan namun tetap powerful, iPad mini generasi kelima mungkin menjadi pilihan yang sangat menarik. Dengan bobot yang super ringan dan dimensi yang kompak, tablet ini sangat nyaman digunakan, terutama untuk kegiatan sehari-hari. Keunggulan lainnya terletak pada kemampuannya untuk menggunakan Apple Pencil generasi pertama yang sangat cocok untuk kamu yang senang membuat catatan atau melakukan kegiatan menggambar. Tidak hanya itu, chipset yang disematkan adalah chipset A12 Bionic sehingga untuk performanya setara dengan iPhone XR dan XS yang satu generasi. Sudah lebih cukup untuk operasi dan multitasking aplikasi dengan lancar. Sementara kamera utama hadir dengan resolusi 8 megapiksel dan kamera depannya 7 megapiksel. Keduanya sudah mampu untuk merekam video dengan kualitas 1080p 30fps dan kemampuan jepretan HDR. Bicara soal harga, iPad Mini 5 dibanderol mulai 4 juta sampai 5,8 jutaan sesuai varian. Link pembelian ada di deskripsi dan berikut ringkasan spesifikasinya. Kemudian di daftar kedua ada Apple iPad 9. iPad ini sangat cocok untuk penggunaan sehari-hari dengan berbagai keunggulan yang dibawanya. Fitur Quick Note pada iPad ini membuat pencatatan sehari-hari menjadi sangat mudah. Untuk kamu yang gemar screenshot pun akan menjadi super praktis. Ukuran layarnya yang ada di angka 10,2 inch beresolusi 1620 kali 2160 pixel membuat tablet baru Apple ini pas untuk dijadikan sebagai pengganti laptop. Apalagi dengan dukungan keyboard dan Apple Pencil yang dijual terpisah. Kelebihan lainnya adalah fitur center stage yang memastikan pengalaman meeting online atau konferensi dari menjadi lebih nyaman dengan kemampuan penyesuaian fokus pada peserta yang berbicara. Seri iPad ini tetap memiliki mesin yang kuat dan performa yang sangat baik, terutama berkat penyematan chipset Apple A13 Bionic. Cocok untuk dijadikan pendamping daily driver maupun sebagai media untuk kegiatan hiburan sederhana. Jika kamu tertarik, iPad ini dibanderol mulai 4,9 jutaan. Link pembelian ada di deskripsi dan berikut ringkasan spesifikasinya. Lanjut yang ketiga, ada Apple iPad Mini 6. iPad ini sangat cocok untuk kamu yang menyukai kenyamanan saat menggenggam tablet. Dengan layar berukuran 8,3 inci serta bobotnya sekitar 300 gram menjadikannya sangat ringan dan nyaman di tangan. Performa iPad Mini generasi ini juga patut diacungi jempol, terutama untuk penggemar gaming. Berkat chip A15 Bionic yang lebih bertenaga dibandingkan dengan generasi sebelumnya yang menggunakan chip A12, layar yang dihadirkan dalam seri ini adalah Liquid Retina Display dengan aspek rasio 3 banding 2 sehingga view angle-nya lebih luas dibanding pendahulunya. Layarnya sendiri memiliki kecerahan maksimal hingga 500 nits. Baterai yang disematkan pun cukup besar dengan kapasitas 19,3 Watt hour, yang diklaim bisa bertahan hingga 10 jam pada penggunaan normal. Kamera yang disuguhkan juga memiliki kemampuan yang cukup baik. Kamera utama 12 megapikselnya mampu untuk merekam video hingga resolusi 4K di 60 fps. Resolusi 12 megapiksel yang sama juga dimiliki oleh lensa depan sudah mendukung ultra wide sehingga dapat menangkap selfie dengan pengambilan yang luas hingga 120 derajat. Bicara soal harga, iPad ini bisa kamu dapatkan mulai 7,4 jutaan. Link pembelian ada di deskripsi dan berikut ringkasan spesifikasinya. Beralih ke rekomendasi selanjutnya ada Apple iPad 10. Desainnya yang lebih kekinian dengan layar full screen tanpa tombol home memberikan kesan modern dan futuristik. Tak hanya itu, keunikan kamera depan yang terletak di tengah. Dengan fitur center stage membuat pengalaman meeting online atau konferensi daringmu menjadi lebih nyaman. Dengan kemampuan penyesuaian fokus yang memastikan pengguna tetap terlihat jelas. Sementara dari segi performa, tablet ini hadir dengan chipset fabrikasi 5 nanometer yaitu Apple A14 Bionic. Berkat chipset yang sudah terlebih dahulu tersemat di iPhone 12 series ini, performa iPad 10 benar-benar bisa diandalkan. Internalnya sendiri memiliki dua opsi yang bisa kamu pilih sesuai kebutuhan, yaitu 64GB dan 256GB. Tablet ini juga mengusung panel Liquid Retina IPS LCD 10,9 inch dengan resolusi 1640 x 2360 pixels. Sementara untuk harga, iPad ini dibanderol mulai 6,9 jutaan. Link pembelian ada di deskripsi dan berikut ringkasan spesifikasinya. Lalu yang berikutnya kamu juga bisa mempertimbangkan Apple iPad Air 5. iPad ini jadi pilihan yang sangat ideal untuk kamu yang bekerja sambil mobile. Yang pertama karena baterainya tahan lama, sampai mampu bertahan di setengah hari meski kamu gunakan intensif bekerja. Layarnya pun sudah Liquid Retina Display dengan ukuran 10,9 inci beresolusi 1640 kali 2360 pixels. Tentu saja untuk layarnya sudah standar DCI-P3 dan memiliki tingkat kecerahan maksimal 500 nits. Layarnya juga sudah anti sidik jari dan anti reflektif sehingga nyaman digunakan. Performa tinggi dihasilkan oleh chipset M1 menjadikannya mampu mengatasi tugas-tugas demanding seperti desain 3D, pengeditan video atau pengolahan foto dengan lancar. Kamu pun akan semakin produktif karena iPad ini sudah kompatibel dengan Magic Keyboard dan Apple Pencil. Adapun fitur baru lainnya adalah Universal Control. Fitur ini memungkinkan kita untuk mengendalikan tablet sekaligus dengan mouse dan keyboard. Jika tertarik, iPad ini bisa kamu dapatkan mulai 9,4 jutaan. Link pembelian ada di deskripsi dan berikut ringkasan spesifikasinya. Di urutan ke-6 ada Apple iPad Pro 11 inci generasi 3. Hadir ditenagai chipset M1 yang high performance, iPad ini dapat kamu jadikan andalan utama, terutama untuk kebutuhan multimedia seperti editing dan rendering video. Bagi para vlogger atau kreator konten YouTube, iPad Pro M1 2021 ini akan siap mendukung proses pengeditan video 4K dengan kecepatan dan kehalusan yang baik. Desainnya yang lebih ramping dan modern memberikan sentuhan elegan. Generasi ketiga ini juga dilengkapi dengan konektor USB Type-C, lalu kamera yang mengalami upgrade dengan konfigurasi 12MP wide lensa ultra wide 10MP. Kamera belakangnya ini sudah mampu merekam video dengan resolusi 4K dengan frame rate maksimal hingga 60fps. Untuk harganya sendiri, iPad ini dibanderol mulai 14,1 jutaan. Link pembelian ada di deskripsi dan berikut ringkasan spesifikasinya. Kita lanjut ke rekomendasi yang terakhir ada Apple iPad Pro 12,9 inci generasi 6. Khusus untuk kamu yang gemar menggambar atau jika kamu desainer interior, arsitek atau illustrator, tablet ini benar-benar bisa jadi opsi terbaik yang kamu pilih. Layarnya yang menggunakan teknologi Liquid Retina XDR memiliki kecerahan mencapai 1000 nits, menciptakan pengalaman visual yang luar biasa dan membuat mata nyaman bahkan dalam kondisi pencahayaan yang berbeda. iPad ini juga sangat cocok dipasangkan dengan Apple Pencil generasi kedua. Dengan refresh rate mencapai 120 Hz, pergerakan Apple Pencil terasa sangat halus di permukaan iPad. Tak hanya itu, teknologi unggulan dari fitur Apple Pencil Hover memungkinkan tablet ini untuk mendeteksi ujung Apple Pencil dari jarak 12 mm sebelum menyentuh layar atau melayang di atas layar. Bicara soal harga, iPad ini dibanderol mulai 20,9 jutaan. Link pembelian ada di deskripsi dan berikut ringkasan spesifikasinya. Itu dia 7 rekomendasi iPad terbaik yang bisa kamu pilih di awal tahun 2024 ini versi Denso Pro. Terima kasih sudah menonton dan jangan lupa subscribe channel Denso Pro. Juga nyalakan loncengnya agar tidak ketinggalan informasi seputar smartphone, gadget dan teknologi yang terus berkembang. Sampai jumpa di video selanjutnya.